naising tongma. Sal tini kha kamani kiphilkha naising tongma. Sal tini kha kamani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwikha, thansa wngmanyani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwikha, thansa wngmanyani. Hayungo rumuru, jora sak swlai phuru. Hayungo rumuru, jora sak swlai phuru. Achaikha bosongo nwng mwnwi sulu, mwnwi sulu, mwnwi sulu, mwnwi sulu. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram, Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram, Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Omo hai khe jaga rok bagwi rijak mantwi. O kok to tini second time ang answer rwi tongo, belai kheno tongthokni kok. Tamo hinkhe ba puila no chwng obo saka, chwng je ADC haphang bai je chwngno jaga rijakmani, chini hukumu mukumu Tiprasa rok thangnani bagwi, chini tongmung chamung culture no narwkna bagwi je sujuk mankha chwng. Abo ukulokni bai tulona khlai sanani kok kwrwi, phiya ba mankha belai khe kaham wngkha. Obo bukhuk bai chwng explanation khai maya, bono bukhuk bai samani slai chwng tongthokmani nugwi no upolobdi khlai di, chini koloi rok ba chini Tiprasa 19 dopha somaj song bahai khe tongthok lai tong. Hai kheno chwng ang nijwi bo haino tongthogwi tongo je chini Tiprasa rokni bobishoto boni tongmung chamung no mwthangna hinkha, omo hai kheno sorkarni hoite sujuk rina nango, chwng abono thik jagao bebohar khainai, sothik bhabe chwng porichalona khlainai chesta khlainai koloi somajni torof hoite. Bwswk dopha tabuk jora jaga mankha? Tabuk jora twi chwng jeta simani to 19 dopha no rikha hinwi salai tongo. Paper li 19 dopha mankha, abo ani yaphale paper kwrwi phiya ba khwnamale 19 dopha jaga mankha hinwi khwnao. Norok khe bwswk rok mankha jaga? Chono to ada kani 10 gonda rikha hinwi khwnao, abo acre hisabe 0.20, 0.20 acre jaga rijak. Koloi somaj ni khe nwng tamo khlai? Koloi somaj ni ang gabur. Actually, koloi somaj ni gabur ang Rai, Gailim, Kamchikok, a tinta step ni tolao ang tongo. Phiya ba o committee ni ang bo kaisa member Rai ni loge tongo hinwi tini ano nirok ni bwskang kok sanani kaisa belai kaham sujuk rima bagwi belai khe ang bo kha tongthok. Acha, hapang hwnkhe jaga simi de rwnai, nok tangnai rok, amhai rok sep sap rok khe chwng sajak tong nok no. Khwnamani kok to salai glak, phiya ba chwng to obossoi chwng hapang, kwnwi hapang no chwng kok narwknai, sanmung tonnai je chono sep sap rikha hinkhe chwng jehetu chwng sudu koloi manya, chini hoda hai kwbangma hoda tongo, chikon chikon borok bangthai hoda rok borokni rang puisa ni biyal tongo. A biyal no katainani ekmatro upai ADC hapang tai Tripura sarkar hapang chono chubanani nangsoknai abole chwng bo sannai no sannai abo. Tini belai khe takhuk media songno hambai. Chwng bubagra bai chini 22 dopha borok, agibo 19 dopha hin sajakmani, tabuk 22 dopha kawo, bono chini bubagra Pradyot Kishore Manikya Bahadur chwngno kha hamya wngjagwi pahari rokno chini Tripura hani tribal ni rajdhani hinkhe to ADC se, haini bagwi o ADC o joto o 22 dopha tongnaino jono kisa phano oro jaga rwnai, borok bwsa bwtwi pori rwnani joto kisu nango bobisot ni bagwi, thinang ni bagwi, haini bagwi bubagra chwngno jono keba kisa o dalong hai ba halam rok kisa kom kuk dophano hwnkhe adakani kisa dopha kotor ba Debbarma sara Tripura o kwbangkuk koba Riyang Jamatia borokno kanisa karwi borok uansukma baino ADC government bubagra bai salaiwi uansuklaiwi jaga bagwi rwjakmani no chwngbo haino joto dophano tini Koloi bai Kaipeng Molsom Jamatia Riyang phailaiwi jani ja ari kebu digi kebu agok laiya jar je phunuk rwjakmani bono no tini khungtha kailainai hinko khatung khaja twiwi kha kuphur bai kaham kwrwng khe phailaiwi belai khe chini bwkha tongthokjak tako. Tini khunta rok kada kailai khe norok? Kailai kha. Acha sir, ta kaisa hapang, ADC hapang to norokno jaga rikha tongmani bagwi. Nok tangnai sepsa rok le norok sanmung rok to tong. Nok tangnani sepsa joto chukmani chwng somaj chengnai haiya phano kisa asas rojak bubagra tangnani bo norokno chwng kaham kwrwng chini o ADC prosasono chwng chini yago chalokma tongkhe oboisoi rwnai a kok rwma bo tongo. Haste hapang rokno no sai janai khe haste ni. Haste rokno tak jora tei riya. Riya. ADC hapang tei khe tabuk bata rok mane abo rwngya tong na. ADC hapang twi hinkhe chini o somajpoti rokno kunu panchai chokdri rok to manjaya kho. Chwng okra takhuknwi tabuk jora chwng prai 9 mas ni ma. Bata. Bata. Hwnkhe chwng okra pod phaimani tabuk thangnai December ni hwnkhe January sini chengwi romkha hwnkhe prai 13 mas hai chwng okra pod tongmani o 9 mas ni ma hata. Aswk hwnkhe tei to manwi ni thangsinai. Amo hai asa ya deba. Sir, nini sinimung kisa? Ani hwnkhe Bipro Kumar Jamatia, okra Jamatia hoda. Hambai sir. Chini His Highness Maharaja Pradyot Kishore Manikya ni netritwe ADC rok bai jaga bakjakmani joto 19 dophano o jagano chwng tini ageno position rwjakha Maharaj sobai ADC authority bai. Tini khe chwng bono khuti rok kai chwng chini jaga rokno sini nanani bagwi chwng tini joto phailaikha ebong joto dophani borok rokbo tini phaijak. Jamatia, Riyang, Molsom, Garo, Murasing joto phaibaijak chini jagano, kintu o jagao kaisa kisisa, bishes kore Uchoi, Koloi, Murasing ni jaga rok somehow kisa baire ni, mane agini simi nok kwchang rok bo kisa bono position maya wng tongo, bono borok salaiya na ang bo solve wng thangnai, bo kunu problem wng glak ang kha khaio. Ebong chwng omtwi hai jaga heritage ekta village khaina naimani Maharaja no ebong chwng ADC authority no belai belai khlai kwbang kwbang khlai bono hamjakma rwo ebong bini hai netritwe bo je Agartala Maharaja Bir Bikram jebhabe Ramnagar, Joynagar no swnamkha, bini o plan mote tini ADC bo chwngno heritage village no lama kuar kuar khlai swnamwi rwi tongo. Bini bagwi chwng Maharaja no belai belai khabai khubai khulumo ebong ADC authority boni active participation bai tini mwtwi hai wngmani chini dopha rokno sosamani ebong chikon kotor joto dopha rok bai joto hai khe khlaimani bo belai kaham hinwi chwng uansugo. Ani loge tini oro phaijak ani bumung khe Birendra Tripura, Naran Tripura dopha, ebong chini Chubalai Buthuni President Sachindra Tripura, ebong Vice President Dhirendra Tripura, tai chini TSB ni Vice President Biswajit Tripura, TSB mane Tripura Swrwngnai Buthu. Asa nok khe bwswk kani mankha? Chwng ek kani mankha, oro ek kani manai pasta bosong tong, Debbarma, Jamatia, Riyang, Chakma, Tripura, pasta bosong. Tai bad baki rok adha kani khai manbaikha ta. Hambai sir. Bari khe hambai chini Kok Tripura ni channel media takhuk rokno. Tini chwng chini bagwi ekta oitihasik sal. Bo oitihasik salo chwng prothomono chini Riyang dopha, Riyang somaj theke joto somaj odhipoti rokno phai kaham khakchangma yaphaio. Ebong chini je bagra, Tripura hani bagra totha Maharaj ni je uddog, je bini prochesta, abono chwng swagoto janaio. Bari khe kha kaham khakchangma yaphaio. Chwng tini ro nukphaiha chwng 19 dopha ba 20 dopha je phano wngtho chini joto jonojati ba tribal hinmani joto somaj rokno chwngno ek kani, ada kani khe ha riyamo, bo ekta oitihasik podokhep, bo oitihasik podokhep no chwng Reang somaj theke bari khe kha kam yaphaio, ebong chwng asa khaio, chinta khaio je bo bai chwng unification wngnai, united wngnai, chwng thangsa wngnai, chwng thaha wngye bibinno chini somaj, chini joto, chwng council o Tiprasa Hoda hinbo chini ekta songothon tongo, aboni theke phano chwng ekta unity tongo, ebong tao next ta boro je chwng bibinno somaj ni ro chwng ekta chini ekta asroystol, chini ekta jaga, office, head office, bibinno rokom cooperation, liaison joto wngnai, aboni bagwi chwng ro phailaio, ebong tini chwng mosto khe kha kaham khe ma tongha, ha bo kaham no maiha, ha khub suitable, ebong chwng joto somaj ekota babe chwng ro tonglaiye ekta unity wngnai. Bo ha chini tini ro tongthokmani kok. Nini sinimung khe? Ani mung khe Khonoram Reang, ang General Secretary Bru Songrongma Motha ebong Reang Somaj ni daityo tongo.